Arkanor bútore emmúthanik Rohingya Musolman asé dé híinore Mokbagiye torfóttun dómki ókkol dedde héndilla daházar, noiya goríyoré, noiya torika loiyoré, súta daháiyoré gutá dibo dé héndilla mikkama icárate bicárate buzá zar. Aijja Mokbagir midiya nius lekóiya ókkole lekédde dekómodde hóde Ngeng Congor uggúa Musolman fuaye zanaiyé dé endilla hóde Mokbagiye torfóttu hóde añáráre mana goijjé dé, icára goijjé dé, Rohingyar hátiyaror dhái hóde earé seré farat góilto nodibálla, hána fina nodiyóre, modot nogoríbálla hoói diyé buli hoiyóre, Mogor misá midiya ziín asé, propaganda goróde ziín midiya asé, híinor mazé lekér. Aró fúañti lekédde hóde Arkanor adde Bangladecór nezé mazé asé dé hóde Kuansi Prang, Cérua, Leiya, Zepang Cong fara iínor mazé hóde Musolmanor hátiyaror dhái ARSA r loucámu barí giyói buli hoiyóre lekér. Aró fúañti fúañti hóde endilla lekédde Musolmanor fara ziínor mazé manúic asé, híinottún hána fina aníyoré, manúic nái dé ziín hóde furan fara ókkol asé, híinor mazé itará sekkéng ókkol bañdíyoré táker buli hoiyóre héndilla ókkol lekér. Toi yiánor mazé pablikor nam dóri, faijjar nam dóri, faijjattú hána fina aníyoré, faijjattú modot loiyoré, táker buli, hár buli, solor buli, ziyán. Yián mazé añáttu hoitó mone hoódde, tarár icárate buzí faridde, faijjare hítara zulúm goríballa, Rohingya Musolman ókkolore, mozlum ókkolore zulúm goríballa, borderot asé dé ítarare zulúm goríballa ekkán noiya hítara rasta tuwar, súta dahái gutá diballa buliyóre. Yiántun añára ek haza vidiyo ókkolor mazé dekídde, Rohingyar hátiyaror dháiye Mogore maredde, Mokbagire maredde, rastar mazé, murar mazé, zoñlor mazé, héçe honó Musolmanor fara húddanti dháke nái. Toi yiántu borderor mazé hon ek haza maramari soler, gono gono larái ókkol ór, gono gono maramari ór, yián mazé borderot asé dé Mokbagi ókkolottún matá hóraf óigiyé, hondilla goríyoré doñk dibou, hondilla goríyoré norom goríbou Rohingyar hátiyaror dháiyoré. Kidilla itará faijjare daháiyoré, faijjare dómki diyoré, faijjar nam dóriyoré, decór bútore asé dé duwá gorí norom sorom Musolman Rohingya faijja iínoré daháiyoré, iínoré doñk diyoré, hátiyaror dhái ókkoloré norom goríballa iín hodin sail, iín hodin propaganda, iín hodin misá dómki héinla hoibálla mone hoór. Fúañti fúañti ekkán mocuwara hísafe aid goittó mone hoódde. Yiántun hoddin dóriyoré Mogor torfóttun elzam ókkol lagadde Rohingyar hátiyaror dhái ókkoloré, pablikore marer buli hoiyóre, Murungore marer buli hoiyóre, Mok pablikore marer buli hoiyóre, ek haza yiántun misá propaganda ókkol gorédde, ek haza lot fazar. Jinis yiánor mazé mottún ekkán mocuwara hísafe hoitó mone hoódde yián óiye dé, Rohingyar hátiyaror dháiyottún uggúa vidiyo loiyoré Bormís zubanor mazé fura Bormar koume ar Arkanor mazé asé dé oinno oinno ethnic group ókkole buzí faribálla buliyóre uggúa vidiyo mesej nelaibálla hoibálla mocuwara dito mone hoór yián óiye dé, añára Rohingya hátiyar dóijji dé, Bormar militari zará añáráre eto bosór dóriyoré zulúm ókkol gorí aiyér, añárar hók mari goijjé, hítarar uldha, hítarar loiyoré larái goríballa añára hátiyar dóijji dé. Añára yar age añárattún Mok loiyoré maramari goríbar, Mok loi larái goríbar añárattún intention no accíl. Kintu 2009 dóriyoré Moge yó hátiyar dóijje Arkanor cántilla, añára yó hátiyar dóijji Arkanor cántilla. Kintu 2009 dóri hítara hátiyar dóri aiccé dé héçe añára honódin tarár gaar mazé uggúa guli no fuçái. Ehón aiyóre añárattún mojbur óiyoré Mogor hátiyaror dháiyoré kiyólla añárattún guli mara forer hoódde óile hítara añárar loiyoré bodda dúka goijjé. Añára tháijjilam dé Moge yó Arkanor cánti tuar, añára yó Arkanor cánti tuair, añára cót cót házar házar bosór dóriyoré ek zobinor mazé táki aiyér dé hodún koum. Añárattún honó Mog loi ducmoni no accíl, kintu hítara añárar koumoré, añárar pablikore, añárar faijja ókkolore, añárar mozlum Ruáingga maa boinaindóre fottí din, fottí din mare, cót cót mari félaiyé, bordaror hañsar mazé drone hámela goríyoré, 200-300 lotiyóre manúic mari félaiyé, héndilla Butidongor mazé, Mongdor mazé fara ókkol furai di félaiyé, manúic ókkolore hotol goijjé, guli maijjé. Hétolla bóliyoré añárattún Mog loiyoré, Mogor hátiyaror dhái ere añárattún guli sola forer bóli hoiyóre, ekkán video message héndilla decíttalla, ar Arkanor bútore asé dé oinno oinno koum ókkole buzí faribólla ekkán Burmese zubanor mazé video nelaibólla mocowara dibolla mone hoór. Kiyólla decór bútore asé de oinno oinno koumor hañsé Mogor midiya ókkole Mog bagi miliyóre ki gorér, Ruáingar hátiyar oddái hóraf buli hoiyóre hítara maincór dilor mazé hoñsora gólai der. Hétolla buliyóre yián hoibólla mone hoódde añárattún pablik loi honó ducmoni nái, Mog pablik loiyóre fúañti añára zindigi gorí aiyídde, fúañti zibon zabon gorí aiyídde, Arkanor zobinor mazé cót cót bosór dóriyóre añára honódin Mog pablikore maijjí de nái, añára bicí ador doiya gorí de héçe bútore, rahám gorí de héçe bútore, izzot gorí de héçe bútore, honódin añára pablikore maijjí de nái, yíayo añára honódin pablikore mari de nái, maijjum diyó nái. Tuáñra ziín Moge propaganda gorór híinor ikká han nodiyó, híin biccác nogoijjó buli hoiyóre, endilla video message nelai dibolla mottún mocowara dito mone hoór. Yián óiye de mor mocowarar message. Yiántun recently zeétte lotiyóre border or mazé Mog bagire maijjé, Mog bagire mariyóre rastar mazé félai aijjé, video ziyá din lotiyóre neillé hédin lotiyóre Mogor torfottún propaganda goródde, odin óile hoóde Murung maijjé, odin óile hoóde Mog pablik maijjé, en hoiyóre hítara háñsa mísa video loiyóre nelar, lekíyore nelar hóbor ókkol. Hétolla buli yián mazé hoói dibolla mone hoódde Ruáingar hátiyar oddaiyottú en huá foredde añára pablik loi honó ducmoni nái, pablikore honódin maijjí de nái, mari diyó nái, maijjum diyó nái. Añárar ducmon duwa, uggúa óiye de Bormar military, zetará añárar hók mari goijjé, zetará añárare zulum goijjé, añárare genocide goijjé, ar uggúa óiye de Mog bagi ziíne ehón foijjonto marat asé, añárar koumore zulum gorat asé, specially Mongdo Busidongor mazé beci. Héndilla Cokto Mimbiyar mazéyo barai félaiye zulum Mog bagiye Ruáingar uore. Iínore kuitthaiyóre, cúndor goríyore, feñçai uñçaiyóre, beggún loiyóre uggúa héndilla decittar híkka, faijjar híkka, Arkanot oinno oinno koum asé de híine uddúa buzí faribólla buliyóre uggúa Burmese zubanor mazé video loiyóre message hísafe dibolla hoitó mone hoór. Mogor midiyar torfottún, Mog bagir torfottún Ruáinga pablikore adde fúañti Ruáingar hátiyar oddaiyoré fúañti berai curaiyóre oinno oinno koum ókkolor hañsé bicí kalarin gorédde hétolla buliyóre, oinno oinno koum ókkole buzí faribólla buliyóre, héndilla goríyore hátiyar oddaiyor torfottún ekkán message fura decittar thíyaye buzí faribólla, nelai dibolla, hoibólla. Yián añár ekkán mocowarar message, onoráttu hoindilla laiggé hoói no fari añí. Zeéñtte lotiyóre hás gorí border or mazé zeéñtte loti Mog bagire Ruáingar hátiyar oddaiye duñrai duñrai marer, hédin lotiyóre Mog bagittún matá hóraf ói giyé de, hondilla goríyore itarare stop goríbo, hondilla goríyore tíya garaibó, híyanolla buliyóre kene faijjare berar, kene ar decór bútore asé de Ruáingare berar, héçe mazé mazé Bangladecór refugee camp ottu maincóre berai curaiyóre itara news leké. Acá gorí de añár baiththá ekkán message onoráttun gom lagit fare. Báfi só añí hoiyí de hotá ennánor uore hondilla lage onoráttun gom laiggé hoódde óile mocowara ennán loiba, ar gom no lage hoódde óile yó yián onorár uore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.